à une, comment dirais-je, comment dirais-je, Alors, monsieur l'ambassadeur, j'ai deux questions. La première sur l'enrichissement d'uranium, c'est la question essentielle. L'AIEA, l'Agence internationale pour l'énergie atomique, a dit officiellement dans une déclaration, a lancé une alerte en disant que l'Iran ne respectait pas ses engagements et que l'Iran continuait à enrichir de l'uranium au-delà des niveaux qui étaient prévus. Donc, vous contestez cela, mais c'est pourtant ce que dit l'AIEA. Donc, l'Iran n'a pas respecté ses engagements. Est-ce que ça, vous pouvez le reconnaître ? Non, comment dirais-je, non, parce que quand vous parlez que l'Iran n'a pas respecté le niveau prévu, qu'est-ce que ça veut dire? C'est l'AIEA qui le dit, c'est pas moi. Non, je sais bien. L'AIEA dit que l'Iran n'a pas respecté ses engagements et a poursuivi l'enrichissement en se rapprochant du seuil critique. C'est d'ailleurs ce qu'a dit également le président français. L'Iran se rapprochait du seuil critique permettant de fabriquer la bombe. Non, ce n'est pas. Vous pouvez relier. On peut relier en tout cas tout à tout. Mais pour l'Iran, c'est un droit d'enrichir l'uranium dans le cadre de non-prolifération, traité de non-prolifération. Maintenant, si vraiment l'agence fait un rapport, il faut qu'ils disent pourquoi l'Iran ne doit pas respecter ou n'a pas respecté tel ou tel seuil ou tel. Mais sinon, les inspecteurs de l'agence sont toujours présents en Iran. Et puis, ils ont fait allusion à deux cas qui remontaient avant l'année 2000. Parler en généralité. Enfin, vous contestez l'analyse de l'AIEA. Par contre, il y a une autre chose très importante, c'est que le président américain avait dit « Nous nous donnons 60 jours pour négocier ». Ouais. Et l'Iran a traîné les pieds. L'Iran n'a pas vraiment accepté d'aller au bout de la négociation. Et donc, les 60 jours sont passés. C'est ce qui a permis à Israël de dire « Le délai est terminé, l'Iran ne veut pas signer un nouvel accord », alors que Trump voulait un accord. Ouais. Donc finalement, l'Iran a traîné les pieds, l'Iran n'a pas voulu signer. C'est ça qui provoque aujourd'hui la crise aujourd'hui. Mais ce qui est étonnant, monsieur, est-ce qu'un président d'un pays, à un pays souverain, peut donner un ultimatum pour faire quoi ça? Sinon, une permission à un pays tiers de faire un acte d'agression contre toutes les réglementations internationales, comment dirais-je, si on entre, pourquoi on doit se soumettre à un ultimatum? Trump a fait du chantage. Comment? Trump a fait du chantage. Bon, je ne sais pas, il faut demander à monsieur Trump. Mais en ce qui nous concerne... Non, mais l'Iran a joué avec le feu en ne suivant pas la recommandation des 60 jours. Non. Et voilà le résultat. Si l'Iran avait voulu signer plus vite, l'Iran aurait pu signer. Il ne l'a pas fait. Est-ce que ce n'est pas ça la principale responsabilité? Regardez, monsieur, il n'y avait pas eu aucun accord sur la table. On était sur la table de négociation. Une négociation, nous l'avions... Déjà en 2015, avant 2015, avec les Américains, on s'était mis d'accord sur quelques critères. Et puis, après ce moment-là, on est entré dans une discussion, une négociation. Est-ce que vous estimez ce soir que la vie de l'ayatollah Khamenei est en danger? Je crois ou pas, peu importe. Comment dirais-je, ce soir, Emmanuel Macron appelle l'Iran à revenir à la table des négociations. Comment? Ce soir, Emmanuel Macron appelle l'Iran à revenir à la table des négociations. Où en sont les négociations là? Pour vous, elles sont, de par cette attaque israélienne, stoppées, en pause, terminées? Que nous dites-vous ce soir? Regardons, on était sur la table de négociation. On n'était pas hors de la table de négociation.
Ce dimanche, nous avions eu un rendez-vous avec les Américains. Une négociation indirecte et Vous savez très bien qu'Israël vous accuse de vouloir l'élimination et la destruction d'Israël, et c'est parce que cette menace existe, du point de vue israélien, que l'attaque a été rendue plus possible, et pour détruire en particulier cette menace principale qu'est le nucléaire. Non, l'Iran n'a jamais menacé Israël ni l'autre pays. Il n'y a pas une preuve. On peut toujours prétendre pour justifier une attaque, une agression à l'encontre des autres. Mais comme je vous ai dit, il y a, en 2012, vous avez vu peut-être, comment dirais-je, L'Iran a commencé à riposter depuis le début de l'attaque israélienne. Quasi tous les missiles iraniens ont été interceptés par Israël. Est-ce que l'Iran a les moyens de cette riposte? À chaque pays, à chaque nation, ses moyens de répondre à des agressions. L'Iran utilise tout ce qui est en sa possession pour répondre à des attaques illégales, à des tueries, à des massacres, agressions. Donc, si l'Iran a un autre ou pas... C'est une guerre déséquilibrée? Comment? C'est un conflit déséquilibré? Vous voyez... Il y a plus fort que vous en face de vous? Vous voyez, je ne peux pas parler de qui est en force ou qui n'est pas en force, mais tout le monde sait comment Israël acquérit les armes et les soutiens et toutes les logistiques nécessaires. Ce n'est pas quelque chose caché. Mais nous avons essayé de permettre à notre nation de se défendre, d'avoir des éléments de pouvoir de se défendre. C'est un droit légitime du peuple iranien. Monsieur l'ambassadeur, aujourd'hui, vous pouvez nous dire que vous êtes en guerre contre Israël? Vous parlez simplement d'une attaque illégale, mais est-ce qu'aujourd'hui l'Iran est en guerre avec Israël? Nous n'avons pas déclaré une guerre, nous avons répondu à l'agression israélienne. Une réponse mesurée, proportionnée, avec beaucoup de retenue. Mais une déclaration, nous n'avons pas... En tout cas, je ne sais pas. On parlait du régime, parlons aussi de la population iranienne, qui est très inquiète. Benyamin Netanyahou, Premier ministre israélien, l'appelle à se révolter. Est-ce qu'on est au début d'une nouvelle révolution en Iran? Bon, on peut toujours... depuis maintenant 46 ans, on parle toujours d'un peuple qui ne veut pas, qui veut révolter, qui veut faire ça et qui veut faire qui est opprimé. Cela. Mais l'Iran et la nation iranienne sont décidés d'être indépendantes. Et ils sont derrière leurs dirigeants, leurs forces armées et toute leur richesse qu'ils ont, la culture, Vous ne croyez pas une nouvelle déstabilisation de votre pays à la faveur de cette attaque israélienne? On peut toujours supposer une telle ou telle, mais selon nos connaissances, il y a une main unanime du peuple iranien devant l'agression israélienne, comme cela était le cas pendant des milliers de la vie des Iraniens. Monsieur l'ambassadeur, une dernière question peut-être. En Iran, l'un des principaux dirigeants du pays a averti la France que si la France et la Grande-Bretagne aidaient Israël à se défendre, alors la France serait considérée comme un ennemi et pourrait être l'objet d'attaques de la part de l'Iran. Est-ce que vous nous dites ce soir qu'effectivement la France, vous lancez cet avertissement aussi à la France? Non, regardons. Parce que vous dites l'ennemi, la France ennemi. Non, la France n'est pas notre ennemi. Mais la France, vous lancez cet avertissement aussi à la France? Non, regardons. Parce que vous dites l'ennemi, la France ennemi. Non, la France n'est pas notre ennemi. Mais c'est tout à fait normal. À chaque situation hostile, comme celle que nous vivons maintenant, on attend à ce que les éléments, les pays, surtout ceux
qui sont responsables de la paix et de la sécurité internationale, ils sont les membres permanents des Nations Unies. Même si ce n'était pas le cas, mais ils sont des pays tenus dans le cadre des réglementations internationales de prendre les mesures et les positions nécessaires de ne pas faciliter. Vous ne menacez pas la France dans son implication. Donc, en tout cas, je vous dis de ne pas laisser à ce que des actions illégitimes, illégales, soient comme une monnaie d'échange partout, comment dirais-je, Abonnez-vous à cette chaîne pour soutenir Israël. Et si la vidéo vous a plu, de mettre un pouce vers le haut. Merci. חברת הכנסת קטי שטרית, קריאה ראשונה, לא לעזור לי, תודה. מעביר מיליארדים לאלה שמשתמטים. אנשים קיבלו צו מילואים פעם חמישית. חבר הכנסת שטרן, קריאה ראשונה. דיברתם על אפס הישגים. אפס הישגים. ואני רוצה להזכיר לכם שבבוקר של השבעה יוראי להב הרצנו, קריאה שלישית, נא לצאת. קריאה שלישית, נא לצאת. למה החטופים עדיין בעזה? למה החטופים עדיין בעזה? למה האחים והאחיות שלנו עדיין בעזה? די להתרברב, תחזיר אותם הביתה. די להתרברב. אמרתם אפס. לא לעזור, לא לעזור. אמרתם אפס. זה לא כל כך מסובך. כן. חבר הכנסת דוידסון, קריאה ראשונה. חבר הכנסת דוידסון, אתה בקריאה ראשונה. אתה בקריאה שנייה כרגע. מספיק. חבר הכנסת נאור שירי, קריאה שלישית, נא לצאת. חבר הכנסת נאור שירי, קריאה שלישית, נא לצאת. חברת הכנסת גוטליב, את בקריאה שנייה, אני לא רוצה להוציא אותך. חברת הכנסת בן ארי וחברת הכנסת גוטליב. כשחבר כנסת מהקואליציה, אבי מעוז, דיבר, אבל לא יצאתי מהאולם כשכסיף יצא בהשמצות האלה שלו. כן. לא שמעתי אתכם קמים וצועקים, לא שמעתי אתכם באים וזועקים, לא שמעתי אתכם באים ומוקיעים. עם ישראל חי ועם ישראל חזק ועם ישראל משיג הישגים, כל אזרחי ישראל. חברות וחברי הכנסת, המשפחות השכולות היקרות, משפחות החטופים היקרים והיקרות, מכובדיי, אני מסתכל על הכותרת שנתנה האופוזיציה לדיון הזה, כישלון מוחלט של הממשלה בהשגת יעדי המלחמה. כך כתבתם. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם, אתם מדברים עם הלוחמים שלנו? אתם נמצאים בשטח? אתם נפלתם על הראש? אתם חיים על כדור הארץ או על פלנטה אחרת? ועכשיו אני אגיד לכם. חברת הכנסת מירב כהן, קריאה שנייה. חברת הכנסת מירב כהן, קריאה שלישית, נא לצאת. תודה. חברת הכנסת קטי שטרית, קריאה ראשונה, לא לעזור לי, תודה. מעביר מיליארדים לאלה שמשתמטים. אנשים קיבלו צו מילואים פעם חמישית. חבר הכנסת שטרן, קריאה ראשונה. דיברתם על אפס הישגים. אפס הישגים. אז אני מבקש לומר לכם מה שרבים רבים בעם ישראל יודעים. במלחמות ישראל מעולם לא היו הישגים רבים כל כך בחזיתות רבות כל כך. ואני רוצה להזכיר לכם שבבוקר של ה-7 באוקטובר רבים בתוכנו חששו שלא נקום מהמכה הקשה שספגנו.
אבל יומיים בלבד... חבר הכנסת מיקי לוי, קריאה ראשונה. אני אגיד לכם בדיוק מה אני אמרתי. יומיים בלבד לאחר המתקפה הקשה הזאת. אני אמרתי לראשי הרשויות, הנה מה שאמרתי, אנחנו הולכים לשנות את פני המזרח התיכון. וזה בדיוק מה שעשינו. חברת הכנסת לזימי. רגע, אולי לא אמרתי בהתחלה, סליחה ראש הממשלה, אני אאפשר מחיאות כפיים בסוף הנאום של שני האישים, גם ראש הממשלה וגם ראש האופוזיציה, לא תוך כדי הנאום, בבקשה. סליחה. חברת הכנסת לזימי, קריאה שנייה. ב-600 ימי מלחמת התקומה אנחנו אכן שינינו את פני המזרח התיכון. הדפנו את המחבלים משטחנו, נכנסנו בעוצמה לרצועת עזה, חיסלנו עשרות אלפי מחבלים, חיסלנו את דף, הנייה, יחיא סנואר ומוחמד סנואר, השמדנו אין ספור תשתיות טרור, השתלטנו על הפרימטר, על ציר פילדלפי, על מעבר רפיח ולאחרונה על ציר מורג, קטענו את אספקת הנשק של החמאס וכמעט את כל ירי הרקטות מעזה לשטחנו. החזרנו כ-90% מתושבי העוטף לבתיהם, וביומיים האחרונים אנחנו מבצעים תפנית דרמטית לקראת הכרעה מוחלטת של החמאס. אנחנו לוקחים מהם את ההשתלטות על חלוקת המזון ברצועה. זו מכונת הכסף שלהם, זה מה שבונה את צבא הטרור שלהם, וזה מה שמחסל להם את היכולות השלטוניות, כי התחייבנו גם לחסל את היכולות השלטוניות וגם את היכולות הצבאיות, ואת שני הדברים אנחנו עושים ונשיג אותם. ובכן, מה עשינו בלבנון? מה עשינו בלבנון באפס ההישגים שאתם אומרים שלא השגנו? ביצענו את מבצע ביפרים הנועז שהדהים את העולם כולו, חיסלנו את נסראללה, חיסלנו בעצם את המטכ"ל כמעט כולו של חיזבאללה, הרסנו את כפרי הטרור, הרסנו את כפרי הטרור בגבולנו, הרגנו אלפי מחבלים, השמדנו את רוב מאגר הטילים של חיזבאללה, חיסלנו את איום הפלישה לצפון הארץ, מנענו את הרס ערי ישראל מצד חיזבאללה, וכל השנים הזהירו אותנו, לא נוכל, הם יהרסו לנו את הערים, כן, אבל אנחנו חיסלנו להם את היכולת הזאת, ואנחנו אוכפים באש יומיומית כל הפרה של הסכם עם לבנון, בתקיפות, בעוצמה, בשיטתיות. אנחנו הורדנו את חיזבאללה עד ברכיו, הבאנו למציאות חדשה בלבנון שכמו לא הייתה 50 שנה. זה רק בלבנון. רק בלבנון, אפס הישגים. עכשיו בוא נראה בסוריה, אפס הישגים שלכם, בוא נשמע. בלמנו את תגבורות חיזבאללה לצבא אסד. חבר הכנסת טופורובסקי, קריאה ראשונה. הרי איך הוא נפל? מי נלחם בשבילו? אתם חושבים שצבא סוריה נלחם בשבילו? לא, מי שנלחם בשבילו היה נסראללה, שכל פעם שהוא היה במצוקה במלחמת האזרחים, הוא היה שולח אלפי, לפעמים עשרות אלפי לוחמים של חיזבאללה להציל את האסד. אבל משחיסלנו את נסראללה וחיסלנו את היכולת הלחימה של חיזבאללה, לא היה מי שיעזור מהצד הזה. אז איראן רצה לשלוח מהצד ההוא, היא רצתה לשטוח 2 דיוויזיות מוטסות, ואני הוריתי לשלוח את מטוסי F-16 למטוסים הקדומניים שלהם, והם חזרו אחורה. ובכן, אין לאסד לא משענת ממערב, לא משענת ממזרח, והוא קרס. ולכן השאר התקדם מיישוב ליישוב, מעיר לעיר. איפה הצבא? אין צבא. אנחנו חיסלנו את הצבא האמיתי של אסד, והמשטר נפל. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, קריאה שנייה. חיסלנו את חבר רוב הכנסת יוראי להב רובו של הרצנו, הצבא קריאה שלישית, נא לצאת. למה החטופים עדיין בעזה? למה החטופים עדיין בעזה? למה האחים והאחיות שלנו עדיין בעזה? די להתרברב, תחזיר אותם הביתה! די להתרברב! אמרתם אפס. אמרתם אפס הישגים. נדבר על ההישגים. אנחנו שיפרנו את עמדותינו באזורי החיץ מול סוריה, ותפסנו את כתר החרמון, דמשק למרגלותינו, ביירות למרגלותינו, סוריה למרגלותינו. אפס הישגים, ממש. ביהודה ושומרון הרגנו מאות מחבלים, נכנסנו למחנות הפליטים, אנחנו מבארים שם את קני הטרור כפי שלא נעשה מאז מלחמת 6 הימים. וברור, ברור רבותיי, שיש עוד הרבה מה לעשות. אני וחבריי פה
דבקנו במטרות המלחמה. דבקנו במטרה להשמיד את היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס בעזה, להשיב את כלל החטופים, החיים והחללים, הביתה, להבטיח שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל, ולהחזיר את אזרחינו המפונים ליישוביהם, שאותם נרחיב פי כמה. בניגוד למה שאתם, חברי האופוזיציה, מטיפים לו, אני רוצה להגיד לכם, וזה יאכזב אתכם לשמוע, רוב העם תומך בנו. אתם יכולים להאמין לסקרים המסונדסים, המפוברקים שלכם. אנחנו יודעים, אנחנו לא צריכים את הסקרים האמיתיים. אנחנו הולכים, אני יוצא לרחוב, אני יוצא לשטח, אני יוצא לעיירות, אני יוצא לסופרמרקטים שנותנים לי, וזה פשוט תופעה שגם חבריי רואים כאן. רוב עצום. הרוב אומר בצורה הכי פשוטה, ביבי, אל תפסיקו, אל תיכנו, אל תשמעו את התעמולה, תמשיכו עד הסוף, עד הניצחון המוחלט, שאתם תמיד מזלזלים בו, אבל העם לא מוכן לוותר עליו. זה מה שאני שומע, וזה מה שגם חבריי שומעים, ולדעתי זה גם מה שאתם שומעים. לא בבועה הקטנה שבה אתם נמצאים באולפנים. בעם, בציבור, בארץ, הם רוצים את הניצחון המוחלט, והם צודקים. ואגיד לכם דבר נוסף, הם גם יקבלו את הניצחון המוחלט. אנחנו נחזיר את חטופינו, נמגר את החמאס, נגלה את מנהיגיו, נפרז את רצועת עזה. תמיד שואלים אותי, מה זה הניצחון המוחלט? גם שאלתם עכשיו. הנה, זה הניצחון המוחלט. זה לא כל כך מסובך. כן. חבר הכנסת דוידסון, קריאה ראשונה. חבר הכנסת דוידסון, אתה בקריאה ראשונה. אתה בקריאה שנייה כרגע. מספיק. חבר הכנסת נאור שירי, קריאה שלישית, נא לצאת. חבר הכנסת נאור שירי, קריאה שלישית, נא לצאת. חברת הכנסת גוטליב, את בקריאה שנייה, אני לא רוצה להוציא אותך. חברת הכנסת בן ארי וחברת הכנסת גוטליב, די, תודה. ראש הממשלה, בבקשה. חבר הכנסת רם בן ברק. לשאלת הניתוק מהמציאות אפשר להתייחס כשחברי האופוזיציה מעלים את הדבר הזה כישלון מוחלט של הממשלה. כן? מי מנותק מהמציאות? מה שתיארתי פה שלא היה בתולדות ישראל, וכל העולם מדבר איך שינינו את פני המזרח התיכון, איך הבאנו את החיזבאללה על ברכיו, איך הקינו בחמאס, איך הקינו בסוריה, איך הקינו בחות'ים וכו'. זה כישלון מאפס הישגים. שלא לדבר על מה שעשינו באיראן ולאיראן. קריאה ראשונה. ניתוק מוחלט מהמציאות, התבצרות בבועה התקשורתית שלכם באולפנים. זה ניתוק מהמציאות. ואתם במקום להצטרף לניצחון הגדול, אתם עושים הכל כדי לחבל בניצחון. אני רוצה להגיד לכם, אילו בעלות הברית... חברת הכנסת בן ארי, קריאה שנייה. אילו בעלות הברית... חברת הכנסת בן ארי, קריאה שנייה. היו נוהגים כמוכם במלחמת העולם השנייה, העולם החופשי לא היה מצליח למגר את הנאצים. והיום אנחנו נאבקים ביורשיהם של הנאצים, בנאצים החדשים. אז אני אומר לכם, תעמדו, תהיו חזקים, תהיו נחושים, תפסיקו לדכדך את רוח העם, ותפסיקו להפיץ את השקרים הנבובים שלכם. כן. חברי וחברות האופוזיציה, אני רוצה להגיד לכם, לא פעם חולפת בי המחשבה שאולי אנחנו מצפים יותר מדי מכם. הרי הדוברים המרכזיים שלכם לכודים בתיבת התעודה של קפלן פינת נתיבי איילון. אני נמצא מספיק זמן בחיים הציבוריים. חבר הכנסת סובה, קריאה ראשונה. חבר הכנסת סובה, קריאה ראשונה, די. חברי הכנסת, גם אלה שמרימים קולם עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, אני נמצא פה באמת מספיק זמן כדי לדעת דבר אחד. וראיתי מלחמות. ואגב, גם נפצעתי בקרבות. אבל דבר אחד לא ראיתי.
אני אומר לכם, מעולם לא היה דבר כזה אצלנו בזמן מלחמה. מעולם לא היה דבר כזה, באף מלחמה. מה קורה לכם? התבוסתנות, העידוד של תעמולת האויב, האלימות ברחובות. בניגוד למה שאומר יאיר גולן, המסית הלאומי, חיילינו הגיבורים לא הורגים תינוקות כתחביב. ושמעתי את כסיף אומר את זה עכשיו. אתם יצאתם מהאולם שחבר כנסת מהקואליציה, אבי מעוז, דיבר, אבל לא יצאתם מהאולם כשכסיף יצא בהשמצות האלה שלו. כן. לא שמעתי אתכם קמים וצועקים, לא שמעתי אתכם באים וזועקים, לא שמעתי אתכם באים ומוקיעים. כן, ראיתי, רבים מכם יצאו, אבל לא שמעתי אתכם מוקיעים את עופר כסיף, אלה שנשארו. אל תספרו לי סיפורים. חברי הכנסת... ואני שואל אתכם... בסדר, השבתם. אין לכם בושה? אין לכם בושה שמי שמוביל אתכם כרגע באופוזיציה ככה מדבר על לוחמינו? כן? הוא מוביל אתכם. חד משמעית. הוא מוביל אתכם, והממשלה שאתם רוצים לקום מבוססת עליו, ועל נציגי האחים המוסלמים כאן, וכל התוכניות שלכם מבוססות רק על זה, על זה ורק על זה. אז אל תקיפו לנו, שום מוסר. שרון ניר, קריאה ראשונה, די. וכל זה, אדוני היושב-ראש, קורה בגיבוי של פרשני התבהלה והלשעברים למיניהם באולפנים. אני רוצה להגיד לכם, מפגן התעמולה החד-צדדי שלהם עומד בניגוד משווע לרוח העם. פשוט משווע. כן. את כל זה אני רואה היום ואני שואל את עצמי, אם כל זה היה קורה בימי תש"ח, מי יודע אם בכלל היינו מצליחים להקים את המדינה? אתם משחירים את שמה של ישראל בעולם, ואז אתם מקוננים על כך שבעולם תוקפים את ישראל. אתם צועקים דמוקרטיה, דמוקרטיה, כשאתם מעצמכם מרסקים את הדמוקרטיה. ביצול רצון העם כפי שהוא השתקף בבחירות, זה דמוקרטיה. שלטון הפקידים הדורסני, זה דמוקרטיה? זה דמוקרטיה? לא הדמוקרטיה בסכנה, שלטון הפקידים בסכנה, וראוי שיהיה בסכנה. כן. לתקוע מקלות שוב ושוב בגלגלי הממשלה, ועוד בזמן מלחמה, זה דמוקרטיה? כולנו זוכרים מה היה בממשלה הקודמת. אפס מניעה משפטית למינוי רמטכ"ל ימים אחדים לפני בחירות. אפס מניעה משפטית לחתימת הסכם הימי השערורייתי עם חיזבאללה בלבנון. אפס חקירות של חברי הקואליציה בזמן הממשלה הקודמת, ואין ספור חקירות סרק נגד חברי הקואליציה המכהנת. זה דמוקרטיה? הערמת קשיים בתירוצים תלושים על מינוי בכירים מטעם הממשלה, זה דמוקרטיה? ההשתקה של מי שחושב אחרת מכם בתקשורת או בקרב משפחות הנופלים או בקרב קרובי החטופים, זה דמוקרטיה? אתם מטיחים בנו האשמות שונות ומשונות, אבל במציאות הכל הפוך. אמרתם שנשליך למעצר את יריבינו הפוליטיים, ואתם מעודדים זאת בעצמכם באמצעות פייק פרשות. כל פעם עוד פרשה פייק, פרשה פייק, פרשה פייק, עולה, מתפוצצת, עולה בחדשה, פרשות פייק כדי לנסות לשים במעצר את אלה שמתנגדים לכם. אמרתם שאנחנו מפעילים מכונת רעל, שלכם יש תעשיית רעל משומנת, מתוקצבת, בהון עתק, מרודדת באולפנים שעומדים לרשותכם. אתם מפיצים כל יום רעל, שנאה, הסתה. מפיצים הסתה ומאשימים אותנו בהסתה. מפיצים פלגנות ומאשימים אותנו בפלגנות. יש לכם הר של חמה על הראש, הר של צביעות שאין כדוגמתה. אני אומר לכם, מזל שיש פה מזגנים. זה פשוט, הכל היה נוטף עליכם. וכך גם לגבי השוויון בנטל. איזו צביעות.
הרי אתם הבטחתם למפלגות החרדיות הרים וגבעות בתמורה לתמיכתן בקואליציה שלכם. אמרתם לחברי הכנסת החרדים, קחו הכל, רק תחתמו בתחתית הדף. אבל בניגוד אליכם, בניגוד מכם, אנחנו מבקשים לקדם חוק גיוס אמיתי, מאוזן, בר יישום. כי אצלכם לא גייסתם אף אחד, ואצלנו נגייס אלפים. חברי הכנסת, אמרתם 0 הישגים, העם לא קונה את זה, אתם יכולים לדבר אחד עם השני, אתם יכולים להדד את זה פנימה לתוך תיבת התעודה שלכם, אתם יכולים לצעוק כאן כמה שאתם רוצים. העם יודע את האמת. העם יודע שבשבע חזיתות שמעולם שום ממשלה בישראל לא עמדה מולן, בשבע החזיתות האלה יש לנו הישגים כבירים ועוד היד נטויה. הממשלה בראשותי תוסיף לחתור ללא הרף להשגת הניצחון המוחלט במלחמה. נביס את אויבינו, נחזיר את חטופינו, נחזק את מדינתנו, נביא עוד הרבה הישגים לטובת כל אזרחי ישראל. בעזרת השם נעשה ונצליח, ואני רוצה להגיד לכם יותר מזה, עם ישראל חי ועם ישראל חזק ועם ישראל משיג הישגים, כל אזרחי ישראל. התיעודים הקשים הללו של תקיפות אלימות הפכו בשנה האחרונה דבר שבשגרה בדרום תל אביב בכלל ובשכונת שפירא בפרט. מי שעומדים מאחוריהם הם כנופיית נוער המכונה SSQ. ומורכבת בעיקר מילדי מהגרים בגילאי 8 עד 18. אני נוסע ישר לכיוון הבית ואני רואה פה ילדים שפה בדיוק באמצע הכביש, מסמנו שיזוז, ואז פתאום אני שומע פה את הבום, נשבר את השמשה, והילדים ביניהם צועקים והתחילו לברוח אחורה לכיוון הזה. אני בדיוק יודע מי החבר'ה האלו. מי החבר'ה האלה? האלו חבר'ה צעירים, פשוט ילדי רחוב. והם עושים מה שהם רוצים, הם לא מפחדים לא מהעירייה, לא מהמשטרה, מאחר והם קטינים. אתה יודע כמה פריצות יש פה לדירות? אין פה יום שאין פה פריצות. הם שוברים פה כל מה שהם רואים, כל מה שהם יכולים. את חושבת שאני הלכתי להגיש תלונה במשטרה על השבירה של השמשה ברכב שלי? מה פתאום זה? מה אפילו לא חשבתי על זה. זה בזבוז זמן. יש לנו איבוד אמון במשטרה בטיפול. אין שם נחישות. כי כל המשטרה אומרת, חסר כוח אדם. המשטרה מבקשת כל הזמן מאיתנו שנתעד. אז אני אומר, גם אנחנו מפחדים לתעד. כי אם אנחנו גם מצלמים אותם, אוי ואבוי, משלפו עלינו סכינים. הם מאיימים עלינו. On y voit des civils qui sont avec minutie tués les uns après les autres. On y entend des terroristes du Hamas chanter et crier de joie lorsqu'ils abattent les uns après les autres les civils. Des corps sans vie qui sont extirpés des voitures. Malgré le fait qu'ils sont déjà morts, ils leur tirent plusieurs balles sur le corps, ils sautent à pieds joints sur leur tête et ils crient de joie au cri de Allah Akbar, Dieu est grand. Ensuite, on voit 2 terroristes du Hamas marcher tranquillement dans un des kibbutz. Il voit une personne visiblement qui semble une personne âgée et il lui tire 2 balles dans la tête. Très rapidement, on entend les gémissements du corps. Et là, ce qui fait froid dans le dos, c'est que effectivement, on avait vu quasiment 60% des images qui ont été diffusées aujourd'hui. Les 40% restants, pourquoi c'est insoutenable? Parce qu'on entend. On entend le bruit des impacts de balles et on voit avec minutie la manière dont les terroristes du Hamas abattent les uns après les autres les civils. On voit un bébé avec une tête éclatée, Jean-Charles. On voit un bébé avec le crâne enfoncé, c'est-à-dire qu'on l'a tapé à coups de crosse. On voit une femme qui a un liseré rouge en dessous du cou et une mare de sang.
On entend le gémissement des civils. On voit la manière dont les terroristes du Hamas voient une voiture qui prend la fuite et ils piquent un sprint pour l'abattre de sang-froid. On voit la manière dont les terroristes du Hamas voient qu'il y a des civils qui se réfugient dans un abri. Souvenez-vous, le dimanche dernier, il y a 15 jours, je vous disais, ça sent la mort, ça sent le sang. C'est cet abri-là où les terroristes du Hamas ont pris 2 grenades, sont rentrés dans l'abri, ont jeté une grenade et ont dégommé tout ce qu'il y avait à l'intérieur. En voyant l'un des civils qui sort avec un bras en moins, on le voit, le sang qui gicle, on lui presse le sang et on se moque de lui en l'insultant de chien galeux. On le met dans un pick-up, on se filme en train de rigoler, de le taper dessus et dire « espèce de chien de sioniste, on va t'amener là-bas ». On voit aussi la manière dont un père en plein alerte à la roquette protège ses 2 enfants qui sont encore en boxer short, qui ont une dizaine d'années et 6 ans, qui courent, qui se met à l'abri. Et là, les 2 terroristes voient le père avec ses 2 enfants, jettent une grenade dans l'abri. Le père saute sur la grenade, il explose. Les 2 enfants sont blessés, ils pleurent, ils sont complètement groggy, ils rentrent dans l'appartement et dans un élan d'inhumanité, l'un des terroristes rentre dans la maison. Il ne s'occupe même pas des enfants. Il ouvre le frigidaire, boit 2 sodas. Il dit « tu veux du soda ?» à l'enfant. L'enfant il dit « non, je veux ma mère ». Et là, l'enfant hurle. Ça a été le plus difficile pour moi. L'une des choses les plus dures, c'est qu'il hurle et il dit à son petit frère « est-ce que tu comprends que papa est mort sous nos yeux ?» et il va le soigner, il lui met de l'eau parce que cet enfant a perdu un des yeux à cause d'un éclat de grenade. Et juste après, l'image s'arrête, un écran noir, et on voit un terroriste, on entend la voix agonisante d'une femme. Il prend son téléphone, il appelle ses parents, et il dit à ses parents « Papa, maman, soyez fiers de moi, je suis un héros, j'ai les mains pleines de sang. » Et moi, c'était le début de mon alia quand j'ai émigré en Israël, il y a 20 ans, où je voyais ces images monstrueuses. Souvenez-vous des 2 soldats réservistes qui étaient rentrés par erreur à Ramallah, et ce terroriste avec les mains en sang, c'est exactement la même chose. Il dit à ses parents, soyez fiers de votre fils, j'ai les mains ensanglantées, j'ai tué 10 juifs, c'est moi de mes mains, j'ai tué 10 juifs. Et l'image s'arrête, et on voit des corps en train de fumer encore, parce qu'ils ont été brûlés, notamment à la forêt de Reim. Et dire que les Français, pas tous, auront attendu 32 ans depuis le sacre de l'OM en Ligue des Champions pour voir enfin un autre club de Ligue 1, le PSG, triompher à l'issue de la compétition reine. Et d'ailleurs, de quelle manière? 5-0. On connaît la suite, des scènes, vous allez le voir, inadmissibles et par endroits antisémites immédiatement après le coup de sifflet final et jusqu'à Chalon-sur-Saône. Et oui, on a le plaisir ce soir d'interroger le maire de cette commune de Saône-et-Loire, Gilles Platré. Bonsoir et merci à vous de nous répondre en direct. Vous avez décidé, suite à ces violences, d'interdire l'usage et la vente de drapeaux palestiniens. Vous y voyez un signe de ralliement des émeutiers. Pourquoi, d'après vous, on a pu en arriver là, surtout lors d'une soirée qui était a priori festive au départ? Alors c'était une soirée festive et d'ailleurs la première partie de la soirée l'a été. Un joyeux concert de klaxons dans les rues du centre-ville, quelque chose de très familial et de soutien finalement à l'équipe française qui venait de gagner. Mais très rapidement, dans l'heure qui a suivi, des bandes très déterminées de jeunes, de grands ados, on va dire, et de jeunes adultes entre 15 et 20 ans, au nombre d'environ 300, sont arrivés des quartiers jusqu'au centre-ville avec une seule volonté, casser du flic. C'était d'ailleurs ce qu'ils ont dit, quelques témoins les ont entendus, les propos m'ont été rapportés directement et ils ont commencé, pour attirer l'attention des forces de l'ordre, d'allumer des fumigènes et très rapidement les tirs de mortier se sont dirigés vers nos policiers nationaux, municipaux. Les gendarmes aussi sont venus en renfort. C'est la première fois que dans ma ville de 47 000 habitants, des événements pareils se déroulent. Voilà, il faut juste le dire et je pense que ça n'est pas la seule ville de France à avoir éprouvé pour la première fois ce type d'événement. Donc il s'agissait de casser du flic. Et au milieu de tout ça, j'ai de pavés, j'ai de bouteilles, j'ai de cailloux, de pierres, tout ce qui pouvait tomber sous la main des émeutiers. Un drapeau, des drapeaux palestiniens, il y en avait plusieurs, mais notamment un individu masqué brandissait le drapeau comme un signe de ralliement et pas simplement au milieu de la foule. Il s'est avancé, il s'est détaché de la foule des émeutiers, il s'est avancé vers la police pour entraîner les autres, le drapeau palestinien dans une main
et le pavé dans l'autre. Et donc, si vous voulez, je pense qu'à un moment donné, il faut regarder les choses en face. On peut avoir, et j'ai suivi le débat que vous venez d'avoir, on peut avoir des débats, on ne les tranchera jamais sur la situation à Gaza. On peut aussi considérer que le drapeau palestinien peut être un cri de ralliement humanitaire pour une population qui souffre. On peut même, pourquoi pas, souhaiter un jour un État palestinien. Je pense que les choses sont bien trop précoces aujourd'hui, mais peu importe, ça n'est pas le sujet. Ça, c'est honorable. Ce qui ne l'est pas, c'est que ce drapeau, aujourd'hui, est devenu, chez les jeunes de banlieue, le signe de ralliement, l'étendard de l'émeute et de la violence contre les autorités de l'État et en particulier les forces de l'ordre. Et donc, sur ce constat que ce drapeau a été véritablement au cœur de l'émeute de Chalon-sur-Saône, j'ai signé hier matin un arrêté pour l'interdire dans la limite du pouvoir qui est le mien, c'est-à-dire un arrêté qui interdit la vente et l'exposition du drapeau palestinien dans les rues de Chalon-sur-Saône, sur les marchés de Chalon-sur-Saône. Pendant 3 mois, je ne peux pas aller au-delà. Et en tout état de cause, la police municipale fera respecter cet arrêté le temps que le calme revienne. Mais la vérité, le grand souci que nous avons, c'est qu'aujourd'hui, ce drapeau a une force politique qui n'est plus humanitaire, comme certains voudraient nous faire croire. C'est le symbole de l'émeute. Ouais. Alors, vous dites dans le communiqué, je vous cite, que si l'État français était plus courageux, cette mesure aurait déjà dû être prise sur la France entière. À Chalon, nous décidons d'agir. Comment est-ce que vous expliquez ce manque de courage que vous décrivez ? Je vais même vous en donner une nouvelle illustration. Je vais vous donner un scoop, puisque c'est arrivé. Voilà que le préfet de Saône-et-Loire me demande ce soir de retirer mon arrêté, parce qu'il le trouve disproportionné. Or, un préfet ne peut pas prendre une décision sans que le ministre de l'Intérieur et son cabinet puissent la valider. Donc, en clair, aujourd'hui, la place Beauvau dit au maire de Chalon, écoutez, oui, il y a eu des émeutes chez vous, oui, il y a eu des drapeaux palestiniens, oui, un meneur a sans doute agité le drapeau pour ramener les foules, mais franchement, vous n'avez pas le droit de l'interdire. Donc, l'État est hélas un État de lâcheté. Et ça n'est pas d'aujourd'hui, ça n'est pas de cette période sans queue ni tête que nous vivons avec une cohabitation qui n'en est pas une et surtout l'addition des contraires à l'Assemblée nationale. C'est 40 ans de laxisme que nous payons aujourd'hui cash et qui vont continuer d'être payés. Parce que si on croit une seule seconde que ce qui s'est passé samedi soir dans la France entière, y compris dans nos villes moyennes, qui n'étaient jamais touchées par ces phénomènes, c'est uniquement une juxtaposition de faits isolés sans rapport les uns avec les autres, on se trompe. Bien évidemment, les quartiers en France sont travaillés de l'intérieur par des influenceurs, eux-mêmes dans la main de puissances étrangères, qu'elles soient étatiques ou non étatiques, des frères musulmans, quelles que soient leurs obédiences, la République islamique d'Iran qui manipule les influenceurs, on le sait, on l'a documenté. Je travaille en ce moment dans une mission qui produira un rapport sur ce sujet. Donc évidemment, les puissances qui veulent nous infiltrer sont en train de travailler là-dessus. Et le drapeau palestinien est en train de devenir le signe de ralliement de populations différentes, mais avec un seul objectif, déstabiliser la République française. Donc voilà, l'État trouve ça normal, il dit au maire, vous allez trop loin, il faut retirer. Évidemment, je ne retirerai pas mon arrêté, il va être contesté au tribunal, on verra bien, mais ma détermination est entière, n'en déplaise à la place Beauvau. Donc vous comptez aller au bout, c'est-à-dire il y aura des recours judiciaires, vous pensez que ça va se trancher au final devant la justice, vous êtes optimiste dans ce cas-là ? Alors de toute façon, les recours, les premiers recours, c'est pas moi qui vais les poser, puisque de toute façon, les adversaires habituels, islamo-gauchistes qu'on connaît bien, les comités France-Palestine, LFI, le PS qui est en train de s'éléfiser parce que comme il veut se détacher de LFI, il gueule plus fort que LFI et il nous fait des tirades pro-palestiniennes encore plus fortes et plus islamistes que LFI. Donc tout ce petit monde dépose des recours. Il y aura forcément un passage devant le tribunal administratif. Il y a une première séquence demain matin, il y en aura sans doute d'autres. Mais de toute façon, moi je suis évidemment à l'écoute de ce que dira la justice. Je pense que l'arrêté que j'ai pris est un arrêté proportionné parce que le drapeau palestinien était véritablement au cœur de l'émeute, que ça a été le ferment de l'émeute, le vecteur du ralliement des émeutiers. Et on verra bien. Et puis si on estime que j'ai été trop loin, on me dira jusqu'où je dois aller et je prendrai immédiatement un arrêté. Mais de toute façon, je n'ai pas l'intention de baisser Kazakh sur une affaire aussi grave. Ce drapeau est en train de devenir l'étendard de l'émeute en France et il faut juste ouvrir les yeux pour le voir et agir. Détermination de votre part. Alors on peut lire dans le communiqué que vous avez publié, le foot en prétexte, la Palestine en vrai motif. Toute occasion, vous dites, est bonne aujourd'hui en France, pas seulement chez vous à Chalon, mais pour casser au nom de la Palestine. C'est-à-dire que si le PSG avait perdu, ça aurait été le même scénario, vous pensez ? Je pense qu'on aurait eu des scènes d'émeute, oui, je suis à peu près certain de ça. Enfin, vu la détermination des émeutiers, si vous voulez, ils ne se sont pas fondus dans la foule de ceux qui faisaient la fête.
Ils sont arrivés dans une deuxième vague. Là, c'était très clair. Moi, j'ai passé des heures, si vous voulez, le lendemain matin, parce que le soir, on a, évidemment, la ville est couverte d'un réseau de vidéoprotection qu'on a installé ces dernières années. On a 160 caméras, donc on suit bien ce qui se passe. Et pour autant, quand vous êtes dans le feu d'action, vous ne voyez pas tout. Le temps de décortiquer, on voit bien comment les choses se passent. Donc, il y a eu une volonté manifeste d'aller au contact des forces de l'ordre. Ça, c'est très clair. Donc, on n'était pas du tout dans une ambiance de fête qui dériverait à un moment donné parce que des éléments s'y mêleraient, qui commenceraient à semer le désordre. Non, la vague qui a véritablement créé les conditions de l'émeute était là pour créer les conditions de l'émeute. Donc il est évident que la moindre occasion aujourd'hui, c'est le foot aujourd'hui, ça peut être un autre prétexte demain, et ça recommencera. Ça recommencera. Donc arrêtons de nous dire que tout ça n'est qu'anecdotique, que c'était pas pire avant, que tout ça va s'arranger par miracle. C'est faux, et donc il faut juste qu'on agisse en conséquence, d'où mon impatience de voir l'État, sans illusion d'ailleurs, prendre le taureau par les cornes. Donc les maires qui ont un pouvoir sur leur terrain doivent agir aussi. C'est ce que j'essaye modestement de faire pour Chalon. En tout cas, un petit mot pour conclure, parce que globalement, on sent que vous êtes pessimiste au vu de la tournure, au vu du climat en France autour de ce dossier palestinien. Vous avez suivi le débat, vous m'avez dit précédent. Vous en pensez quoi de cette idée de flottille pour Gaza, avec encore une fois des figures politiques, culturelles, voilà tout ce beau monde qui se retrouve dans une flottille pour défier l'armée israélienne? Bon, écoutez, j'en sais rien. Moi, je pense que d'ailleurs, le sondage que vous avez produit résume assez bien les choses. On est clairement sur une opération de communication. Alors, Madame Hassan, qui flotte sur les eaux tranquilles, a quand même eu le temps de faire un tweet pour condamner l'arrêté que j'ai pris. Et il y a 3 personnalités de l'EFI qui ont fait un tweet pour condamner l'arrêté que j'ai pris. Il y a Madame Hassan, je viens de la citer, il y a Erzila Soudeh et il y a Thomas Porte. Comme par hasard, ces 3 individus sont ceux qui sont dans la proximité de la République islamique d'Iran et de ses proxys. On l'a documenté, et encore une fois, la mission que je préside, qui rendra d'ici quelques semaines son rapport, l'établira clairement. Je pense aussi au travail qu'ont fait de grands reporters, je pense en particulier à Emmanuel Razavi, qui a produit des enquêtes fouillées. Donc ces 3 individus-là sont au cœur du système politique français, les relais de la parole de Téhéran. Donc à partir de là, si vous voulez, tout ça, c'est que de la com'. C'est que de la com', et les vrais problèmes sont ailleurs. Mais la vraie solution, elle, ne viendra que ce que la France aura pris les mesures qui s'imposent. Et bien évidemment, dans la situation politique telle qu'elle est aujourd'hui, tout est bloqué. Donc il faut faire le dos rond jusqu'en 2027. Je ne suis pas en train de vous déclarer une préférence pour un candidat putatif plutôt qu'un autre. Je dis simplement que le peuple français attend un sursaut, c'est une évidence, et que ce n'est pas avec les gesticulations qu'on y arrivera. Un petit mot, parce que vous citez l'Iran. Vous avez des éléments qui montreraient que l'Iran aussi est impliqué dans tout ça ? Écoutez, on a aujourd'hui, de la part de la République islamique d'Iran, une double action. Il y a une action qui est menée sur le territoire national par 2 biais. Un biais diplomatique, puisque la France n'a jamais rompu ses relations diplomatiques avec cet État terroriste et ce narco-État. C'est quand même assez extraordinaire. Les États-Unis ont réglé la question. La France continue de travailler, de discuter avec l'Iran comme si de rien n'était. Donc la représentation diplomatique de l'Iran, avec force invitation à l'ambassade, envoie systématiquement des messages à la fois dans les milieux culturels, dans les milieux universitaires, dans les milieux de la presse, puisque les invitations sont très très larges. On a eu récemment des milieux universitaires qui ont été invités à l'ambassade d'Iran. Ça, c'est le premier moyen sur le plan intérieur. Il y a un deuxième moyen, c'est Al-Quds, la force, les services extérieurs, qui elle aussi emploie des agents. On en a arrêté quelques-uns il y a peu de temps. Et puis, il y a aussi des biais détournés, puisqu'il y a des connivences aujourd'hui assez bizarres, mais qui se produisent sur le terrain entre la République islamique d'Iran et des organisations proches des frères musulmans, qu'elles viennent de Turquie, qu'elles viennent parfois d'autres pays du Maghreb. Donc oui, il y a une nébuleuse et l'Iran est derrière. Ce n'est pas le seul État qui nous veut du mal, mais en tout cas, il existe et il agit. Voilà. Vous dites connivence d'intérêt en tout cas. Merci beaucoup à vous, Gilles Platré. Vous êtes tous très jeunes, donc vous n'avez pas connu Canal à l'époque, mais c'était extraordinaire. Il y avait le festival de Cannes, il y avait 300 personnes qui allaient pendant 15 jours dans des hôtels. Ça coûtait 50 000 € la semaine, pratiquement. Le champagne coulait à flot. Après, quand ils avaient fini Cannes, ils allaient au rallye de Monaco. Après, ils allaient à Wimbledon. Après, ils allaient voir les élections à Washington. On a fait 400 millions d'économies, monsieur le rapporteur. 400 millions d'économies. Quand vous faites ça, vous avez une réputation atroce. En plus, tous ces gens-là, ils invitaient beaucoup de monde. Donc, évidemment, le champagne coulait à flot. Voilà, moi, je suis le sale type là-dedans, c'est normal. Mais c'est à ça que je sers, au fond. C'est le paratonnerre, le bouc émissaire, voilà. Et qu'est-ce qu'on va dire? On ne va pas dire c'est horrible, il a arrêté la fête. On dit mais c'est un type affreux. Vous savez, sur le plan psychiatrique, c'est même inquiétant pour moi parce que
De temps en temps, je lis mes aventures dans des lettres, c'est affreux, quoi. C'est un truc, c'est Attila passe et on ne repasse pas. Pierre, ça va? Ça va bien? Salut. Bonsoir. Salut. Abonnez-vous à cette chaîne pour soutenir Israël. Et si la vidéo vous a plu, de mettre un pouce vers le haut. Merci.